Pak. Lai. Ini nak kena dia ulang. Pak. Ini. Eh, lupo isi akun. Sorry. Apa kau dia? Jonathan. Ah, tadi balik eh. Tadi balik loh. Hilang elek. Itu eh. Efek. November ada efek kan? November. Hilang efek. Itu siaran langsung ya? Nanti bilang dia maunya. Dia terkenal. Nampak dia bawa. Ada, ikut apa dia. Kalau nombor 9 tu kan ada. Tajam. Kanan urang kan tak tajam. Mana Bang Sukri? Bang Sukri tadi mah. Bang Sukri. Alah. Alah, masih langsung kan? Bang Sukri. ko. Itu ikan.